A te mārie nau mai hoki mai ki tēnei o ngā pāpāhotanga i raro i te maru maru o Whakaata Māori i tēnei ata. Ko Amber ahau, tētahi o ngā kaipāpāho o tēnei rā. Kua tama mātou ki tēnei te wāhanga tuatahi. I tēnei ata ko Ruakawa me Tāmaki Makaurau. Ko Raukawa ki te tonga. Me Tāmaki Makaurau. Tēnei ko te rā whakamutunga mō ngā whakataetae nei. 2026 Poitūkohu Māori Aotearoa National Championships. Ngā whiringa whakamutunga wēnei, ngā pakeke anō hoki. Whitu ki a Tamaki Makaurau, 10 ki a Raukawa ki te tonga. Te wehenga tuatahi, 6 miniti me te hāwhe kua hipa. E panapanahia ana te paoro o tētahi pito. Ā, ka mukaina ki tana hoa. Pakete. Waru. Iwa kia Tamaki Makaurau. Katahi ra te kēmu tata ko tenei. Anei nā ko Raukawa ki te tonga. Nā rātou te paoro. Oh, ka whiti mai anō ki Tāmaki Makaurau. Tahi rā te whakataetae ko tēnei. Ko Raukawa taupanapanahia te para o ia Pakete. 17. Ngā piro. Ana, ka mata whakae tēnei. Rongo i te tangi o te haona. Tērā te wehenga tuatahi. Kua tīmata te wehenga tuarua mō tēnei o ngā kēmu i waenganui i a Tāmaki Makaurau me Waikawa ki te tonga. Nā 10 ki te 19. 40 hekona ki tēnei wehenga. Awe, pākete, he pae whiwhitoru. Mai te raina whiwhitoru. 10, 22, Tāmaki Makaurau, Raukawa ki te tonga. 14, 29 ngā whakākai me ngā piro i tēnei miniti. Whitu miniti kua hipa i tēnei wehenga tuarua. tae wawe mai ki te wāhanga, ki te whiringa wehenga tuatoru. I tēnei ata, Raukawa ki te tonga, ko puta te ihu 33, Tāmaki Makaurau 18. Tēnā ko te pāpāhotanga o ngā Poitūkohu Māori Aotearoa National Championships. I tēnei te rangi whakamutunga te rāhoroi i te 14 Hānuere. I raro i te marumaru o Whakaata Māori, e tukuna atu ana, e whakaterea atu ana tēnei o ngā pāpāhotanga ki a koutou. Āna, e mātakitaki mai ana koutou i tēnei tukitukinga i waenganui i a Raukawa me Tāmaki Makaurau. Pākete 21, 36. Taiponoponohia ana te paoro. Tangohia te paro a roto. Ka pai te kuru whakaū. Going on with the layup. Whanakohia te paoro. Piro te paro. Hiko i te rārangi o waho. He whiroto. Mai te rāna toru. Tamahi te whakamuru. Ka riro. Pākete. Kuru whiwhitoru. Raukawa 36, Tamaki 24. Tēnā ko ngā kuru tautoko. Tāmaki Makaurau. Tā rawe, ngā mahi, ngā rēwheri a ngā kaiwawao. Pākete. Tāmaki Makaurau. He whakapau te whiringa o tēnei wehenga tuatoru. Kātahi te pātata. O ngā piro. ki tēnei, tae rā anō ki te wehenga tuawhā. Tau ana tātou ki tēnei te wehenga tuawhā. Konei ko ngā kēmu poitūkohu Māori Aotearoa National Championships. 29, 43. Rose Kotingia. Rima meneti e toe ana ki tēnei wehenga tuawhā whakamutunga. Ā, mō tēnei kēmu i waenganui i a Raukawa ki te tonga me Tāmaki Makaurau e tukituki ana ki te kite ko tō wai ihu ka puta ki mua. Kite. 34, 44, e 10 māka te rereketanga o tēnei kemu. Kuru whakaū, Raukawa, 46. Ono miniti. Toru e toe ana. Waru miniti kua hipa. Kātahi te pātata. Ngā tātai. Kuru tautuku. 35, 46. Ko tata pau. Tāna, tēnā ngā kēmu, ngā tukituki ngā i waenganui o Tāmaki Makaurau me Raukawa ki te tonga. Honora, he kēmu anō whai muri mai tēnei. Te takiwā o te 20 miniti hika i te iwa. Nā reira, horo tō ingoa. Ko Raukawa i puta te ihu 46 Tāmaki Makaurau 39. This is an opportunity that we can't pass up. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Ngāti Toa Rangatira 20, Hauraki tonu 20, whitu miniti me te hāwhe kua ipa i tēnei wehenga tuarua. Tukituki pai ana ēnei tokorua. Koinei ko te wāhanga tuatoru, Hauraki tonu me Toa Rangatira. Kātahi rā, e hoa mā, te, koinei ko te ā whakamutunga mō ngā whakataetae nei. Poitūkohu Māori Aotearoa National Championships, 27, 41. Wehenga tuawhā, Hauraki tonu me Toa Rangatira, 35, 52. E āta wānanga ana ngā tīma ki te whakatakoto rautaki e pēhea ai e puta ai te ihu ki mua. Kia miniti mai konei, ka kite, ko wai ka hua, ko wai ka toa. Pākete, toa rangatira, 38. Tata whitu miniti kua hipa i tēnei wehenga tuawhā whakamutunga o tēnei kēmu. He whanganui i a Hauraki me Toa Rangatira. Ka tātai 41 ki te 65. Te miniti kua hipa. Ngā takitaki mai ana i te pāpāhotanga nei, ngā ringa i te tuara o Whakaata Māori. 43, 65. Tae mai te toenga i tēnei wāhanga tuawhā whakamutunga. Ko Hekona. Ko rangatira hauraki tonu e mihi ana ki te tokorua nei. Te tukituki nei. Ā, rongo i te wihara e te iwi tihei mauri ora. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewing and 100% ad-free. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Rangitāne me Tūhoe, 12 ki te 8. Tēnei wehenga tuarua. Hui whakaū. Rangitāne. Te te mangu, ngā kākahu mangu, o Tūhoe, e mau ana i ngā kākahu whero. Tūpanapanahia ana te paoro. Ā, kua riro i a Rangitāne. Pākete. 21, 18. 14. Ki Rangitāne. Waru miniti kua hipa i tēnei wehenga tuarua. 93, 14. He wā hiki tēnei. Tātirana te wāhanga tuatoru. Kua tae mai rā ki te wāhanga tuatoru, toru meneti. Rangitāne me Tūhoe, 36, 18. E whitu meneti kua hipa i tēnei wehenga tuatoru, 49, Rangitāne, Tūhoe, 29. tēnei wāhanga tuatoru. 42, 31. He wāhi ki tēnei, ki te āta whakatā, ki te āta kohikohi ngā whakaaro, whakatakoto rautaki ngā whakamua. Me aha, me pēhea te aha e puta ai te ihu ki mua. Tae mai ki te wehenga tuawhā, ono meneti me te hāwhe kua hipa, Rangitāne 61, Tūhoe 41. Ana, kua mutu tēnei kēmu, Rangitāne 67, Tūhoe 42. Noho tonu mai ki tēnei pāpāhotanga a Whakaata Māori. Tihei mauri ora. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Ka tīmata anō ngā kēmu mō tēnei wāhanga, ā, ko te wehenga tuatahi, 2 meneti, Raukawa me Ngāti Tūwharetoa. Ngāti Tūwharetoa me Raukawa e tukituki ana i tēnei te wehenga tuarua. He taurite ngā māka, ngā piro, 17, 17. Kātahi te tukitukinga ko tēnei. Ko Ngāti Tūwharetoa kei te mangu, ā, ko Raukawa e mau ana i ngā kākaru ārani. Ngāti Tūwharetoa me Raukawa, iwa me te hāwhe miniti kua hipa, kua tata pau tēnei wāhanga wehenga tuarua o tēnei rā. 25, 28. He wāhi ki tēnei, ki te whakatā, ā, ki te whakatakoto rautaki. Te matamahara mai, koinei ko ngā whakataetae Poitūkohu Māori Aotearoa National Championships. Nō reira, me iti te makarauna. Ā, kua tīmata te wehenga tuatoru. Ngāti Tūwharetoa Raukawa, 25, 28. Kātahi rā te kēmu tata ko tēnei, te tukitukinga o Raukawa ki a Ngāti Tūwharetoa. 5 miniti kua hipa i tēnei wehenga tuatoru, 32, 39. He wāhi ki ināianei ki te whakarite mō te wehenga tuawhā. Ko Hepe tēnei tētahi o ngā kēmu pātata rawa o tēnei rā, 33, 49, Raukawa, Ngāti Tūwharetoa. Puta te ihu o Raukawa 60, Ngāti Tūwharetoa 36. E whā miniti e toe ana i tēnei wehenga tuawhā whakamutunga. Raukawa 66, Ngāti Tūwharetoa 38. Muriwhenua kei roto i te whare me Koata. Koinei te wehenga tuatahi. Pai te kaupare i te paoro. Nā, i hāmenehia. Ko Muriwhenua i te mau ngā kākahu ārani, karaka, ko Koata, kei ngā kākahu mā. Ka puta tere mai te ihu o Muriwhenua i tēnei kēmu. Me tere te whiu o te pōro. Kaua e āhei e tukuna rānei kia kauparehia e te tīma e tukituki ana. 9, 3, Muriwhenua, Koata. Kua tata pau te taima ki tēnei o ngā koata tuatahi. Muriwhenua e whakapā, e whakatata mai ana a Koata. 15, 10. 17, 10. Kua rongo i te tangi o te wihara o te wāhanga tuatahi. Nā nei he wāhi ki. Wāhanga tuatoru, Muriwhenua me Koata. Toru miniti kua pau. Kua whakatata mai anō a Koata. 17, 13. Ka tahi rā te pātata. A, tukuhia ana tana hoa. Matahira te pākete ki tērā. Whitu miniti e toru e toe ana i tēnei wehenga tuarua. 30 hēkona e toe ana ki tēnei wehenga tuarua. Muriwhenua 22, Koata 17. Kua tīmata te wehenga tuatoru. Ko te ihu o Muriwhenua kei mua, 26, 17. Ā, e tukituki ana a Muriwhenua ki a Koata. Kua hoki mai anō a Koata, kotahi nei te pira a te rereketanga i waenganui i ngā tīma e rua nei. Nei Muriwhenua, whiua ki tana hoa, hoki atu anō. 28, 25. Hanga wāhiki tēnei. Whakapae ana i te pātata o ngā piro. Kua tukuna ki te whakatakoto rautaki. Ko Piroa noa Muriwhenua, 30, 27. Hoki mai anō Muriwhenua. Ā, whānakohia e Koata. 2 miniti toe ana ki tēnei wāhanga, wehenga tuatoru. Ai, me, me pakanga. Ko hutinga te paoro. 50, 45 hekona. Te wāhanga tuatoru. Kotahi nahe te piro te rereketanga. Ana, ka tangi ano te wihara. Engari, kotahi tonu te wehenga e toe ana. Kua hoki mai a Koata. Ko te ihu kei mua, 34. Muriwhenua, 30. Kātahi te whawhai nui ko tēnei, kātahi te tukitukinga ko tēnei. E rua piro te rereketanga o tenei kemu. Rima me te hāwhe miniti kua pau. Whā miniti e toe ana ka kite ko wai ngā toa o tēnei kemu, Muriwhenua me Koata. Me tere tonu te hoki mai, mehemea e hiahia ana kia puta te ihu o Muriwhenua. Nā, kei a Muriwhenua, te paoro, āmenehia a Koata. Toru miniti e toi ana Muriwhenua me Koata. Kātahi rā te tukitukinga pātata rawa ko tēnei. Puritia te paoro. Ā, kua puta tētahi, kua kuhu anō tētahi mema o Muriwhenua. 30 hekona. I tēnei wā e taurite ana ngā piro, engari kotahi tonu te piro hāmene e toe ana kia koata. Ana, kua oti tērā kēmu kona. Kātahi te pā ki te whakamutunga e hoa mā. 37, 35 Muriwhenua. Me poho kererū a Te Tai Tokerau ka tika. I te mutunga o te rā, he whanaunga katoa. Tihei mauri ora! Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewing and 100% ad-free. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Nau mai hoki anō, ā, hoki mai anō ki tēnei papahotanga a, a Whakaata Māori. I tēnei wā, ko te kēmu, ā, ko te Poitūkohu Māori Aotearoa National Championships, Hauraki me Ngāpuhi. Nā, kua puta te ihu o Ngāpuhi. Tīmatatanga pai tēnei. Ko hoki anō te paoro ki a Ngāpuhi. Kua tata pau kē te 3 meneti i tēnei wehenga tuatahi. Ka pai te kaupare o Ngāpuhi i te pōro o Hauraki. O, e, me te, me te whakawhanaunga o tēnā o tēnā. Ahakoa te iwi, ahakoa te hapū. Pākete. Te tāroaroa hoki o ēnei kaitākaro. Nā, kua noho tētahi, kua tū anō tētahi, te tima o Ngāpuhi. Tino horo te nekeneke tēnei kēmu. Whitu ngā piro a 13 Ngāpuhi 4 Hauraki. Ko riro anō i a Ngāpuhi te pōro. 15 ki te 4, Ngāpuhi, Hauraki. Ana, kua oti te wehenga tuatahi. Whā, Hauraki, 19, Ngāpuhi. Wehenga tuarua, kotahi miniti 30 hekona, ono ki Hauraki, 19 Ngāpuhi. Kua piki ake ngā piro o Hauraki 10, Ngāpuhi 21. 29, Ngāpuhi, Hauraki 17. Ana, ko pau te 6 miniti ki tēnei wehenga tuarua. Hāmenetia a Hauraki. Ana, ka tukuna kia whiu, hāmene. Kua puta, puta marika te ihu o Ngāpuhi 36, Hauraki 17. He wā hiki i tēnei wā, ā, hei whakatā mō te wāhanga tuatoru. Ko tae ki te wehenga tuatoru, ko Ngāpuhi, ko Puta Te Ihu, 36, Hauraki, 20. Tukituki ana a Hauraki ki a Ngāpuhi. Ka whakataetae Poitūkohu Championships. Te kite ko wai tahua, ko wai katoa. Ana, kua noho tētahi, kua tū tētahi, te tīma o Hauraki. Nā te kuru whakaū. Mokete pai a Hauraki. Whā meneti e toe ana ki tēnei wahina tuatoru. Ngāpuhi tonu. Ko te ihu. Tahi meneti e toe ana ki tēnei wahanga tuatoru, wahanga tuatoru, 43 kei Ngāpuhi, Hauraki, 30. Ā, he wāhi ki ināianei, ki te whakatā mō te wāhanga tuawhā, whakamutunga. tatū mai ki te wāhanga tuawhā, wehenga tuawhā, 40, 51 Ngāpuhi, Hauraki 34. He wā hiki tēnei ki te rautaki, he aha te rautaki pai e puta ai te iwi i te toa. 94 ngā puhi Hauraki 38. E whakatata mai ana a Hauraki, 41, engari, iti iho i te 2 miniti e toe ana i tēnei wehenga tuawhā, 56 ngā hui. 43 ki a Hauraki, 56 ki a Ngāpuhi, ko tata pau te taea te taima i tēnei wehenga tuawhā mō ngā whakataetae poitūkohu i tēnei rā. Ana, he mārama te kite, ko Ngāpuhi te toa 56, Hauraki 43, Tihei Mauriora. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewing and 100% ad-free. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now.